Ini teman borok di borok bang suka borok. Kita naik tahu ini. Norong jatuh no lam sugo, tapi saya ni ketal blok, hingga tabu kayak bazar tangan yang kolai jak, hingga ini puja ni las bazar cini paranita, hingga karena butonggo tongpana cini main bazar, obo ini las puja tuh tai karena soalnya sehingga bah kawan bagoi tabu bazar tangan na tonggo, hingga anu busana kisah mani dok pai dengan ari dok ngorok ka ang pai nanai cái nai tung đi nó róc sừng tam phải nó nó rất là share cái này cái sừng tao thang lại tung go nai tung đi cái có thang lại tung go bridge cái nào shop phải cả ang cái bảo cái bridge parang cái cả parang bảo rồi bài bác sắp thang trên này ta cái bác sĩ xong thang này mà nè ai ham cái ta tung cá lại nó ham gạo tùy có sốt cá tùy tôm mà nè để lên toro có sốt tùy khai cái tao thang lại tung go nai tung đi nó thang cái phun này kisah phun mang cái phun này hem đi này cái này người ta mình có horung ya sekarang tanai tabu di bor engko sari 3 baji tongo tabu thang lai tongai ta lama bo kisah haksal para bisingla ri se phungoi mala je sati sata tu jaiga direct bazar phai sok paikha tabu gari mangkha waichin lama ni phaite gari mangkha waichin lage na hinga video bade khaijak la waichai supermarket o hapai ri sumna bagai telaro gani ri se sekang chikon ruga na hinai oro hapai ka tenga boi kobangma ri sumnai bangmani oro bo jaga se krei engkai iko no ri rok sublai tongo borok bangmani oro je jaga misim tongnai o jaga o borok je jaga phano borok na gadi juta rok dukano borok bangmani bokhorok se engko kolomani le engko se nusunukliya juta nas nai manliya suka borok birung suka abo kai tai kaisa saito phaika borok bangmani oro bo je borok na gadi yang saito bo borok kuri hini phaimala tai borok cherai rong juta mang o hai lana ya sadi bokola nai laya cherong juta mama Ani busana res khari pe taisha phaimalai nagedi borok juta dogan je bir juta dogan 5টা বা 6টা tongor joto kupulung mang ekdom tai paina nise lama kri kha di jetman borok di ni rang sang ni wakhom lang nyo borok se sari ako takbon nagedi jaga sem pai pekha hingga tabok hingga basini bagari paina bagai hablai jagai konai tongori rok ko bahai jar mano naiga na hingga bori paya ko online buna haje hingga babo bazar no paisinai hinai tabung naile tongta bazar gari dugano je jaga phano borok bit mamang pura horungoi bo borok thaya ko ngai chung bo se thaya ko ge borok ro thaya ta janjani ko hamjang mani maya ko ge thangya ko tongta naiga de borok saklai একদম lama haimnani porjonto lama kwrui assukai bir kolomani le assukai sadung kuri phano kolom suka yango kisa sap jaga phaito hoika kisa borok komeka uyang to horung kah hor tabo hinga nogo kifil laika hingai thanglai sinai nogo thangoi tam bai khap phununglai norok nai tongni do jajagi tong hingai kisa like share comment khai sai kalang dia asangno kai nogo thangana elephant bini ko koibo baby elephant mo tongo pura tamok se bazan thokpayo salni simi thangmani tam tu khano no funwa no aste khai kisari rok dress rok change khaite kana bazan nage dewa mo se paito
bini kam khao au khai gas thapa mai ri rok phun mai ko horung khawane khingke ba mui sunami dokan bisai mui sunami dokan kai taba mui songna nai mui songai pe hangai norok no inko phungai ri rok eko mosla mix inko mixer rok khaina kha gabo tabuk rinai ga mui songai pai hangai norok no phungai norok nai tung do tam tam pai kha phungai norok no mosla rikhanai de jira rok gana kisar rui songai tonga mosla na jira rok joto rui songai joto mosla rui tabu songai tonga o khuja ler khangai tomato ro gana tabu khai tomato bo koto koto khai snamjak tomato songana tomato no bo ready khai chakna kisa mosla mukung gana kisa mosla bahai alada chensing thaga bos bahai chensing thaga tabu khinte ang bono renai sinai tabu khai bono renai sinai ta karai ni kala cha hai do karai ro kos ni kai klai tabu khai ani dong kalau beresinai tabu khai gai tho tabu gai are dress rok tam tam paikha norok no phunai tiklai do nai tongni akhai bazar thang thaman tam tam tukha gai sab theke gai fasting gai juta paikha do iko juta an dress re sem ka paikha ta purple color ni jang norok dress mane yabo gai Ito kaisa bag kaisa pakai ko bag na nga thuka kisa pama kisa do kaitai pen rok ko an chirai ni baga mari rok ri chikon ni kon paika beto la botholai hol kaitai lipstick rok paika kajol rok paika eyeliner rok paika CC cream rok paika asu makeup phaimia kolom jak oben bagai CC cream simno phunai ang kai makeup phia Kau semua, semua ini shopping. Bahaya nggak kesadi. Gak dress rok, gak nabai jak oven bagai, punuk dress rok, pungai nong next vlog kok, do dress rok do pungai. Jadi mui, mui kamu semua, ri naik, ri punuk bayoi. Ekore gak kisah res kayak tabu mui sampai tabu mana, kisah kayak klik naik punuk tongo. Gai tabuk mui sangbai gana mui sangbai khlai karai ni setu kata tabuk khai mai to songoi kolangjak geba chalai nai khata tabuk mui simi songoi jana ni geba